Orèng sè palèng èkabâji' bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, syaikhun zanin, orèng towa sè azina. Adâ' orèng sè lebbi kabâji' bi' nganèka, pon. Orèng towa sè aberbuat zina. Anapa penyebab-penyebab dhâri nèka? Ghi karna orèng ghellâ' mabiyasa'aghi dhâri ghi' ngodâna nganggep ènthèng dâ' perbuatan zina, akhèr sampè' towa pon aberbuat zina. Syaikhun zanin, orèng towa sè azina. Dâ' mangodâ tok, towa-towa kaladi. Asalebârân turis, akalongan, teng-antengan, ajogèt, dhu jhâ' la towa, ma' ta' tako' matè teppa' jogèt. Kaulâ katemmowan bi' orèng nganèka ghi' arè napa ka sè ngompo bân montor nèka è Pasuruan. Seppo. Wah, kalongan asentaran. Wah, aomong nè aomong rèng binè' tok nè sarajâ'ân kaulâ. Ta' tao jhâ' orèng mon la towa rè bâjâna enga' dâ' ka Pangèran, enga' sè atobhât, enga' sè matèya. Wah, rèya tamba aomong rèng binè' ta' ro-karowan. Mesthèna Ghustè Allah nèka songkan sè nyèksa dâ' orèng sè seppo nèka. Dalam artè songkan, dalam artè songkan, bânnè berarti Ghustè Allah todus terros ta' mengazab dâ' orèng seppo sè bânnya' dhusana, enten. Karna Ghustè Allah menghargai dâ' ka iman, dâ' ka Islamma. Berarti iman orèng jiyâ la kona. Islam la abit, amal la tantona lebbi bânnya'. Ghustè Allah nèka enggan nyèksa dâ' orèng matè, sokor matèna cekka' Islam bân iman. Ghustè Allah nèka enggan, songkan. Ta' nyaman dhibi' sè nyèksa'a dâ' orèng matè sè ampon la omor la seppo. Omor 80, omor 90. Ghustè Allah nèka enggan. Todus dâ' obâna. Nah, nèka enten sabhâligghâ. Mesthèna untuk kesempatan abâ' dhâddhi rèng towa, kesempatan untuk memperbanyak amal sopajâ Ghustè Allah andi' napa? Karna la bâdâ bonus dâri Ghustè Allah nèka. Bâdâ bonus, bâdâ napa nyamana? Bâdâ kompensasi. Apa kompensasi jiyâ? Ta' tao kèya engko' bingong apa artèna kompensasi jiyâ. Keringanan. Voucher. Waduh, voucher. Gratis voucher jiyâ. Ngakan ta' osa majâr la, coma noduwâghi kartuna tok. Lah, orèng sè seppo nèka, Pak, ollè kompensasi, ollè keringanan dâri Ghustè Allah. Jhâ' patè nya'-bânnya' amal, wis. Sokor jhâ' akalangka, jhâ' cem-macem. Ghustè Allah nèka enggan sè nyèksa'a. Todus nyèksa dâ' orèng sè la seppo omorra. Nèka kalebbi'na orèng lanjhâng omor. Tamba lanjhâng omor, tamba ta' ro-karowan. Iyâ rè bâ'-jubâ'na orèng. Khairun nas man thala umruhu wa hasuna amaluh, wa syarrun nas man thala umruhu wa sa'a amaluh. Orèng sè ghus-bhâghussa manossa èngghi panèka palanjhâng omor terros bhâghus kalakowanna, bâ'-jubâ'ân manossa, bâ'-jubâ'ân manossa. Palèng jubâ'ân manossa jiyâ la, bân palèng èkabâji' bi' Ghustè Allah. Orèng èpalanjhâng omor tapè jubâ' kalakowanna. Yâ rèpot mon la towa ngajhi, yâ. Speaker salonna ta' patè santa'. Kèng kopèngnga la bâlât. Ghi' mon la seppo, coma ghi' dâ' remma, ghi' kodhuna, ghi' ngodâ bilân. Lamon seppo nèka ghi' pancet kalakowanna, yâ kèng kasara ghâllu. Sara ghâllu. Karna Ghustè Allah ta' bangga dâ' po-seppo kenceng ngajhi, la towa kenceng bhâjâng. Ta' bangga, biyasa. Sè èbângga'aghi bi' Ghustè Allah nèka pamoda ghi' ngodâ, gairana tèngghi, napsona ghi' rajâ, tapè mampu menjinakkan dâri perbuatan-perbuatan perzinaan. Abâ' andi' kamampuan, abâ' napa nyamana ghi' mampu. Kemampuan untuk berbuat perzinaan, berbuat mabuk-mabukan. Tapè abâ' ghi' mekkek. Ghustè Allah bangga dâ' pamoda nèka, bahkan ghu èjhânjhi'in napa? Op-aopan, dhillun yauma la dhilla illa dhilluh. Op-aopan di saat neng dina kiamat nèka adâ' op-aopan kecuali pangaopan dâri Ghustè Allah neng Yaumul Mahsyar, neng dina Mahsyar, pasèra? Syabun nasya'a fi ibadatillah, pemuda sè semangat è dâlem ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon la towa berjamaah jâ la biyasa. Ajhâlân la kabbhi pet-cerepet, ro jhâlân, pret. Padahal la towa. Penahanna ta' kowat. Nyanyè' locot, pret, pret. Dâi kadhâng ta' wudu. Mala bhâjâng enga', "Adhu iyâ kento engko' ghellâ'." Gawa dâmma molaè dâi jâ, Pak. Èngghi ngodâ nèka Ghustè Allah nèka bangga, bahkan èbanggaaghi dâ' ka para malaèkat. "Wahai malaèkat, congo' rèya ghi' ngodâ. Mesthèna abâ'na dhâddhi budhâ napso, tapè orèng rèya dhâddhi tang budhâ, dhâddhi tang kabulâ. Mesthèna orèng rèya èkabulâ bi' sètan. Dhâddhi kabulâna sètan, dhâddhi kabulâna napsona." Masa muda, masa yang berapi-api. Apa? Bhender, berapi-api. Kama qala Rhoma Irama jâ la. Yang berapi-api, yang apoy. Dâ' iyâ, berapi-api jâ. Maksudnya, teppa' nas tringginas sah, dâ' iyâ, teppa' ngat-semangat, ta. Masa muda, masa berapi-api, mesthèna orèng ngapallaghi Al-Qur'an, ngapallaghi hadits, ngapallaghi kalam-kalam ulama, ngapallaghi èlmo. Lebbi kowat, memorina cenderung kosong ghi' nangan mon ghi' ngodâ. Mon la towa ngapallaghi. Ngapallaghi kenyamanan nyanyè' kaloppaè. Sapa kakè cong èko? Jhâ' ana'na dhibi' kaloppaè. Ngapallaghi. Dâri dimma?